Welcome to the final night of Actif Sports Awards for 2020. My name is Lloyd, GB Triathletwr from Llanelli. I'm really pleased to be back tonight to be part of the awards and celebrate the success of the county's sports stars. As a GB athlete, I have been fortunate to travel and compete across the world in destinations such as Cape Town, Australia and Canada. This has been a fantastic experience and one of the biggest highlights of my career so far is competing for Wales at the Commonwealth Games. I aspire to compete in Ironman Wales in the near future and I am keen to continue coaching future triathletes in and around Carmarthenshire. Tonight we honour the previous winners from the Disabled Sportsperson and Sports Personality categories. Let's find out who the winners of these categories have been awarded to over the years. Yn 2013, cynrychiolodd Michael aelod o grŵp athletau gemau Olympaidd arbennig Sir Gaerfyrddin yn Gymru ym Mhencampwriaethau Athletau Cenedlaethol y Deyrnas Unedig, lle cafodd wobr arian a'r naid gorau personol yn y naid hir a gwobr arian yn y ras gyfnewid 4 wrth 100. Ers ennill y wobr, enillydd Michael 2 fedal sgïo yn yr adran ddechreuwyr ar gyfer y slalom a slalom mawr yng ngemau gaeaf Cenedlaethol y Deyrnas Unedig. Yn 2020, dywyswyd Michael i redeg ar gyfer prif elusen marathon Llundain, Mencap, ac i'r marathon ddod yn ras rithwyr, cwblhaodd Michael y pellter, ac wrth wneud hynny, oedd y person cyntaf y Gymru â syndrom Downs i gwblhau'r pellter marathon. Mae'n gobeithio cymryd rhan yn y marathon eto go iawn o amgylch Llundain eleni. Roedd 2013 yn flwyddyn lwyddiannus iawn i'r para-feicwyr Nia Knight. Cystadlodd Nia mewn sawl digwyddiad trwy gydol y flwyddyn gyda'i phartner tandem Katie Curtis. Cystadlodd y deuawd yn y digwyddiad para-feicio yng ngwyl feicio arfenni a daethant yn yr ail safle, hon oedd ei taith gystadleuol gyntaf gyda'i gilydd. Roedd Nia gyda'i phartner hefyd wedi cystadlu yng ngwpan y byd yng Nghanada, lle gwnaethant orffen yn yr unfed safle ar 10. oedd blwyddyn lawn gyntaf Charles o gystadlu, lle profodd i fod yn aelod gwerthfawr o dîm gemau Olympaidd arbennig Sir Gaerfyrddin. Daeth yn gyntaf yn y 200 medr y dynion ym Mhencampwriaethau dan do athletau Cenedlaethol gemau Olympaidd arbennig y Deyrnas Unedig, gan gyflawni ei amser personol gorau. Llwyddodd Charles hefyd i sicrhau ail safle yn y 200 medr SO Ireland Athletic Invitation a'r wobr gyntaf yn y ras 200 medr B ym Mhencampwriaethau Athletau SO Cymru. Yn 2014, cystadlodd Llunos yn y gemau Olympaidd arbennig ar lefel ranbarthol a dwywaith dros Gymru. Roedd 2014 yn un o flynyddoedd mwyaf llwyddiannus Llunos yn cystadlu. Ar ôl dod yn gyntaf yn y gystadleuaeth taflu maen yng ngystadleuaeth gwahoddiad gemau Olympaidd, yn ail yn Mhencampwriaeth o dan do athletau cenedlaethol, ac ennill air yn Mhencampwriaeth Athletau Cymru gemau Olympaidd arbennig. Roedd Liam sy'n dioddef o awtistwydd weithredol uchel, syndrom Asperger's, wedi bod yn gyrru cwadiau ers i fod yn 2 oed, ac wedi cyflawni cymaint yn ystod 2015. Roedd rhai o lwyddiannau yn cynnwys ennill y trac glaswellt ym Mhencampwriaethau'r Gwanwyn a'r Haf. Daeth Liam hefyd yn bedwerydd ym Mhencampwriaethau Autogras Cyngrair De Cymru ac roedd i fod i gystadlu ym Mhencampwriaethau Autogras Prydain yn 2016. Mae Liam yn feicwyr quad autistig ysbrydoledig sy'n benderfynol o beidio gadael i heriau bywyd i'r rwystro. Yn 2015,
Tyfodd hyder Ffion wrth iddi newid ei raglen hyfforddi a llwyddo i gystadlu ar y pellteroedd hirach. Enillodd Ffion air ym mhencampwriaethau athletau cenedlaethol y gemau Olympaidd arbennig a phencampwriaethau athletau Ewropeaidd y gemau Olympaidd arbennig. Sicrhaodd Ffion fedal efydd hefyd am y naid hir sefydlog ym mhencampwriaethau athletau dan do cenedlaethol y gemau Olympaidd arbennig yn Llundain. Enillodd Oliver y Wobr yn 2016 a 2017 oherwydd ei lwyddiant trawiadol yn y gamp ar lefel genedlaethol y rhyngwladol. Yn 2016 cynrychiolodd Oliver Gymru yn y gystadleuaeth dan 19 o dan 23 a thîm dan 19 Prydain Fawr y Slawr y chlysur. Fe dywyswyd hefyd i fod yn un o chwaraewyr allweddol mewn tîm adran 1 ar gyfer tîm pêl-fasged Cadar Olwyn Archers, Prifysgol Met Caerdydd. Ennill y Wobr y parhaol Oliver i gynrychioli Prydain Fawr ac yn 2018 roedd yn rhan o dîm pêl-fasged Cadar Olwyn dan 22. Enillodd Tyler y Wobr hon yn 2016 a 2017. Dechreuodd Tyler sgïo pan oedd yn ddisgybl yn heol goffa a chymryd ran mewn sawl cystadleuaeth ar lethr sgïo sych gan ennill amrywiaeth o fedalau. Cystadlodd Tyler yn y gystadleuaeth sgïo Alpaidd genedlaethol yn Ffrainc ac enillodd 2 fedal aur. Ers ennill y Gwobrau, dewiswyd Tyler i gynrychioli Prydain Fawr yng ngemau gaeaf y byd yn Awstria 2017 ac enillodd 2 fedal aur yn digwyddiadau slalom a slalom mawr. Enillodd Luke y Wobr yn 2018 a 2019 ar ôl cystadlu'n llwyddiannus mewn sawl cystadleuaeth yn genedlaethol ac yn rhyngwladol. Yn 2018 enillodd Luke y ras British Paracycling Closed Road Circuit Race am ei gategori a daeth yn ail ym mhencampwriaethau llwybr amser parafeicio cenedlaethol Prydain yn y Grand Prix Prudential Ride Llundain. Yn 2019, Luke oedd y pencampwr Prydain yn osbarth Hy3 seiclo a llaw. Roedd Luke hefyd yn pencampwr treial amser Prydain, pencampwr ras ffordd Prydain, pencampwr cyfres Prydain, a daeth yn 9fed yng nghwpan y byd yng Ngwlad Belg, lle roedd 60 o athletwyr gorau y bob cwr o'r byd. Mae Luke yn dal y teitlau hyn o hyd, ac ym mis Mawrth 2020 cafodd ei ddewis i fod yn rhan o dîm parafeicio Prydain. Mae Jonathan Davies wedi ennill y Wobr personoliaeth chwaraeon ar 2 achlysur, y tro cyntaf yn 2013 ac yna eto yn 2017. Roedd y seren rygbi ryngwladol yn aelod allweddol o dîm buddigol y Scarlet ym mhencampwriaeth Pro 12 yn 2016-17. Roedd Jonathan hefyd wedi profi ei fod yn chwaraewr o fri drwy chwarae pob un o'r 2 gêm brawf ar gyfer Llewod Prydain ac Iwerddon yn erbyn Seland Newydd yn yr haf a chael ei enwi yn chwaraewr y gyfres. Ers ennill y 2 Wobr, mae Jonathan yn parhau i chwarae i'r Scarlet, wedi chwarae 85 o gemau ryngwladol i Gymru ac wedi ennill 6 chap prawf ar gyfer y Llewod Prydain ac Iwerddon. Yn ystod tymor 2013-14, gweithaf yn hawster gyda ganaf, gweithiodd Nicara yn galed i ennill lle yn y sgwad gymnastig rhythmig yn Gymanwlad Cymru, lle helpodd y tîm ennill gwobr arian am y digwyddiad tîm. Yn ogystal â hyn, cystadleuodd y ferch 17 oed ym mhencampwriaethau British Apparatus, lle chafodd 2 ail le a 2 le cyntaf. Yn anffodus oherwydd anaf parhaus, gorfodwyd Nicara i ymddeol o gystadlu, ond mae'n parhau'n rhan o'r gamp drwy hyfforddi ei chlwb lleol, gymnastig rhythmic Llanelli.
Yn 2014-15, roedd Nigel yn dal record y byd am y nifer fwyaf o gemau prawf a ddyfarnwyd ac roedd yn un o 5 dyfarnwyr proffesiynol yr Undeb Rygbi Cymru. Yn 2015, enillodd Nigel wobr dyfarnwr World Rugby yn rown derfynol Rygbi'r Byd 2015 rhwng Seland Newydd ac Awstralia ac yn haelwyd yn Twickenham. Daeth Nigel Owens a'i yrfa dyfarnu ryngwladol i ben ym mis Rhagfyr 2020 ar ôl gyrfa 17 mlynedd o ddyfarnu 100 o gemau rygbi ryngwladol. Mae Manon wedi cyflawni canlyniadau rhagorol y maes beicio yn Ewrop a ledled y byd, ac mae wedi rhoi Sir Gaerfyrddin yn gadarn ar y map beicio menywod ar yr un pryd. Ym mis Mehefin 2016, cystadlodd Manon yn haith merched Brydain fel rhan o dîm Prydain Fawr, lle oedd yr unig feiciwr o Gymru yn y digwyddiad a'r beiciwr ei engaf i orffen. Ym mis Gorffennaf 2016, cystadlodd Manon ym mhencampwriaethau beicio trac Ewrop 2023 yn yr Eidal, gan fynd â medal aur adref gyda hi fel rhan o garfain tîm Pursuit. Ym mis Tachwedd 2016, gwelwyd Manon yn cynrychioli Prydain Fawr yng Nghwpan y Byd yn Glasgow, gan gystadlu yn erbyn tîmau 4 ban y byd. Enillodd y Wobrau fel rhan o tîm Pursuit a'r Wobrau yn y Madison. Mae Dewi yn rhedwr pellter hir ac yn rychiolodd Cymru ag athletau Prydain mewn nifer o ddigwyddiadau. Ar ôl ymddangos am y tro cyntaf yn Frankfurt yn mis Hydref 2017 a chreu argraff fawr, daeth Dewi yn rhedwr marathon cyflymaf Prydain erioed gydag amser o 2 awr a 10 munud. Ar ôl cael anaf, daeth yn ôl yn rhyfeddol, gyda Dewi yn fuddigol yn y ras 10 km Ynys y Bari a'i gorffen yn y degfed uchaf yn hanner marathon Caerdydd. Mae llwyddiant Dewi wedi ysbrydoli llawer o athletwyr ifanc yn Sir Gaerfyrddin i gymryd ymlaen y gamp. 2018-19 cafodd tennis i arestru ar y brig yn Ewrop y rhif 2 yn y byd ac mae'n parhau i ddominyddu'r categori 56 kg ym maes cyswllt llawn, lle mae'n ddigiro ar hyn o bryd. Enillodd tennis i bencampwriaeth agored Iwerddon am yr ail flwyddyn olynol yn y categori cyswllt llawn, lle mae dros 3,700 o gystadleuwyr. Enillodd tennis i USA Combat Championships yn gwneud tennis i hanes ym Mhrydain Fawr trwy fod yn ymladdwr cyntaf i ennill y twrnament hwn, a'r unig enillydd medal aur o Brydain Fawr. Ers ennill y wobr hi oedd yr ail fenyw o Brydain Fawr i gael ei henwi fel pencampwr y byd ym maes kickbocsio. Yn ystod Covid, mae tennis hi wedi bod yn hyfforddi gartref ac yn parhau i fod yn fodel rôl ac yn ysbrydoli eraill i gymryd rhan mewn chwaraeon. Mae'r cyfoeth o dalen sydd gyda ni yma yn Sir Gaerfyrddin bob amser yn fy syfrdanu o lawr gwlad i hyfforddwyr cenedlaethol, pencampwyr y byd a phawb yn y canol. Mae'r wythnos yma wedi ail-gadarnhau y rôl bwysig yma'n clybiau chwaraeon yn ei chwarae, nid yn unig o ran darparu cyfleoedd cyfrannogi i filoedd o'n breswylwyr, ond hefyd o ran darparu llwyfan i unigolion ac i dimau i ragori, ac mae'n fy wneud i'n falch o ddweud fy mod i yn dod o Sir Gaer. Gobeithio bod yr wythnos yma hefyd wedi ysbrydoli rhai ohonoch chi i fod yn rhan o glwb chwaraeon eich hunan fel gwirfoddolwr, fel cyfranogwr, fel aelod o bwyllgor efallai, gydag amrywiaeth o glybiau chwaraeon ar gael, rwy'n sicr bod yna rhywbeth i bob un ohonoch chi. A does ddim amheuaeth y byddwch chi drwy wneud hynny yn chwarae rhan yn y genhedlaeth nesaf o ser chwaraeon Sir Gaerfyrddin. Wrth i'r wlad ddechrau ar y broses o ddychwelyd i ryw fath o normalrwydd, rwy'n edrych ymlaen at agor y sector chwaraeon a gweithgarwch corfforol unwaith eto. Mwyn caniatáu mwy o gyflawniadau fel y rhai yr ydyn ni wedi gweld yr wythnos yma, fel y gallwn ni ddathlu Gwobrau Chwaraeon unwaith eto.
Mae gyda ni lawer I edrych ymlaen ato fe yn 2021 gan gynnwys menter enfawr ar gyfer pobl sydd dros I 60, buddsoddiad mewn ymrywiaeth o weithgareddau drwy gyllid pecyn achub Llywodraeth Cymru, gan gynnwys grwpiau beicio e-feic, mwy o gyfleoedd amser stori actif mewn partneriaeth a'n llyfrgelloedd, ac amrywiaeth o weithgareddau cymunedol yn ogystal. Drwy ddatblygu seilwaith beicio gan gynnwys gosod mannau gwefru e-feicio a llochesu yn y rhan fwyaf o'n safleoedd a mannau parcio beicio ym mhob un o'r safleoedd. Datblygiad pellach o actif unrhyw le. Cyfleusterau newydd a gwell yn Llanelli, lle mae bron I 500,000 o bunnoedd wedi buddsoddi mewn gweithgarwch cymunedol iechyd. Ffitrwydd newydd hefyd sydd yn troi pwllnofio Llanelli yn ganolfan hamdden Llanelli. Canolfan hamdden Castell Newydd Emlyn sydd wedi elwa o buddsoddiad o 100,000 o bunnoedd, a hynny mwyn adnewyddu'r cyfleusterau ffitrwydd gan gynnwys beiciau chwib bedlo newydd, a hefyd gwell profiad o beiciau chwib bedlo yng nghanolfan hamdden San Clair. Yn ogystal â hynny gwaith adnewyddu gwerth 500,000 o bunnoedd yng nghanolfan hamdden Dyffryn Aman, gan gynnwys y cyfleusterau newid. Fel y gwelwch chi, nid yw'r cyfyngiadau symud wedi golygu sefyll yn llonydd ar gyfer actif, ac mae 2021 yn edrych yn addawol iawn. Y cyfan sydd yn weddill I mi yw I ddiolch I bawb sydd yn ymwneud ac yn gwneud yr wythnos yma I ddigwydd, a diolch wrth gwrs i'n enillwyr Gwobrau Chwaraeon. Nos da.